Ya quedó dry allá afuera, Beto. Ya soldé, ya está el nitrógeno. Ya podemos hacer vacuum. Ya está bien, mira, soldadura limpia. La puedes observar vos bien, determinada. Está bien limpia. Un soldado Bonito. como se debe, viejo. Cero borditos, Ahí. Beto. Bonito, Beto. Cero bordos, cero cacahuates, Beto. Ahí se va, Beto. Cero. Uy, qué bonita. Aquí le falta una tocadita, Beto, de soldadura, Beto. Te quedó un medio camanance. Pero ahí se va, Beto. Ahí quedó, Ajá. No hay fuga de nitrógeno, ahí se va. Quedó bonito, Beto. Muy bonito, Beto. Te mereces una carita feliz, Beto. Saluditos.